Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon pa awe meinta di Gobièrnu di Kòrsou, durante kual informashon adishonal lo wòrdu duná relashoná ku e último desaroyonan di coronavirus. Huntu ku nos awe nos tin señora McWilliam, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko, kende lo bai duna un rekuento i tambe update riba e último desishonnan rondó di e lockdown ku nos ta eksperensiando na e momentonan aki. Manera semper, dòkter Izzy Gerstenbluth lo mester tabata tei, pero dor ku no tin ningun desaroyo rondó di e situashon di coronavirus for di punto di bista médiko na e momentonan aki, e lo no bai tei presente awe. Pa e duna su deklarashon i tambe e update, mi ta pasa palabra e ora pa señora Minister McWilliam. Señora. Danki, señor Figueroa. Un felis meinta na tur bosan den studio, tur esnan ku ta sigui nos a traves di tur e medionan di komunikashon. Awe komo Minister di Desaroyo Ekonómiko, manera mi a bisa den siman, den fin di siman lo mi ta duna un update pa loke ta trata e sosten pa loke ta trata doñonan di trabou pa mantenshon di kupo di trabou. Ta asina ku manera tur hende sa, ku manera nos a anunsiá tambe, djarason anochi djedusor, E inskripshon pa e promé tanda pa loke ta trata e diferente sektornan ku a bini den remarke pa e sosten aki a sera dies or djanochi. Den kuadro esei mi a avisá tambe ku na momento ku esaki sera nos lo bai revisá kuantu petishon ta tin, kuantu sèn a sobra, klaro ku esei ta hopi importante, pa asina nos wak atraves di datonan Informashonnan ku nos a haña i konsehonan for di ekspertonan di desaroyo ekonómiko, e ministerio ku mi ta representá, pa asina nos por wak kua ta e sektornan siguiente ku nos por hinka den e promé tranche pa loke ta trata e sosten na doñonan di trabou. Manera tur hende sa, gobièrnu a inisiá e promé parti Pa promé di mei awor aki nos ta bezig ya kaba ta tra pa nos haña e fondonan pa e segundo tranche i ban spera e di tres tranche i despues di esei nos por kuminsá habri mas tantu ku ta posibel nos merkado interno i asina pa sèn kuminsá lora i ekonomia wòrdu impulsá. Mi kier a dis duna un update pa loke ta trata te hinda e kantidat di petishonnan ku ta tin pa loke ta trata e areglo di sosten pa dunador di trabounan ku meta, kòrda sempre meta, pa mantené kupo di trabou ku e desishon ku gobièrnu a tuma. Ta tin un total di 1700 petishon, 1224 a wòrdu aprobá. Anto 479 tabata negativo. Un total ku e sifranan aki un total di 19.000 empleado a haña sosten ku e areglo aki. Ke men 19.000 empleado atraves di e petishonnan ku a wòrdu hasí a haña i ta bai haña sosten den e siman aki manera nos a anunsiá den e siman di 27 di aprel lo bai paga E doñonan di trabou aki pa asina pa nan por paga nan trahadó. Mi tambe kier a duna un update pa loke ta trata e parti di empresarionan chikitu ku tambe ta bini remarke pa haña sosten. Den esaki nos tin ku bisa te ainda ku ta 2850 petishon tin. Ya kaba 1300 a haña kontesta positivo, mientrastanto ku ainda tambe tin den nos sistema ku algun di nan ku ainda nos bezig ta revisá pa tambe por bini remarke di e sosten aki pa empresarionan chikí sin trahadó. Manera nos a trese dilanti for di kuminsamentu, e parti di sektornan ku nos a skohe ta basá di data, basá riba e sektornan ku a haña e promé sla di Covid 19. Esaki tambe nos ta mira bèk di tur e datanan ku nos ta haña dilanti ku mayoria di e e komersiantenan e sektor aki ta esunnan ku haña e sla di mas duru. Nos por papia di 90, entre 97 ku 100% di omzetderving ku a okashoná un sla duru pa nan nan diferente komersionan. Kontentu di por a bisa ku awe nos ta bai duna 19.000 trahadó e sosten atraves di nan, asina pa nos por kontinuá den e segundo tranchenan sigui duna mas tantu trahadó sosten atraves di e doñonan di trabou aki. Bisando esei, manera mi a bisa ku. Djarason, diesor di anochi, nos ta sera e promé sektor i nos ta bai analisá tur loke a drenta i data i klaro sèn ku a sobra, kua ta e sektornan ku nos por hinka ainda aden den e promé tranche. Mi ta papia over di ainda aden promé tranche, pasobra ora nos tin un tranche, pero nos tin segundo tranche tambe. Anto e segundo tranche ta aki bo ta bai haña ku sektornan nos ta bai sera i tin bin sektornan nobo ku nos ta bai habri. P'esei ta hopi importante e pasonan ku gobièrnu ta dal awor aki pa deseskalá pa asina por ta sektornan ku ta den promé tranche aki un luna no mester kai den e e fondo di sosten aki i duna oportunidat na otronan ku si ta haña nan ainda den un situashon ku nan no por paga nan trahadónan manera nan ta kustumbrá. Den kuadro di esaki, despues di analisá datanan, informashonnan for di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i tur e konsehonan hurídiko, nos a disidí ku nos tin tres sektornan ku nos ta bai habri awe tardi seis or. E sektornan ki ta habri for awe seis or, si ke men ora subi e e portal di Fondo di Sosten, awe seis or e sektornan ta haña chèns pa subi i nan tambe ta haña sinku dia pa nan por apliká pa e sosten aki meskos ku e otronan ku a hasi na e promé parti. Anto esaki ta terminá djar 30 di aprel djaweps awor pa seis or di atardi. Ki men awe tardi seis or ta habri pa e sektornan ku mi ta bai menshoná i ta sera djaweps atardi seis or. Kua ta e sektornan ku nos a logra hinka den e promé tranche? Esaki ta agensianan di publisidat i kompanianan di imprenta pa aviso, pòmp di gasolin, medionan ku ta dependé di aviso. Ku esakinan ta e tres sektornan ku nos a logra den e promé tranche den nos realidat pa loke ta trata e fondonan ku nos a haña pa akapará nan pa nan tambe haña e sosten aki. Esaki no ta nifiká ku nos a sera esaki, pasobra kòrda nos a bisa tin un segundo tranche i esei nos ta trahando riba dje pa asina nos por akapará e otro sektornan ku no a bini remarke ainda pa e sosten aki. E segundo tranche, manera boso sa, gobierno ta trahando awor aki 24 shente hunto cu e comision di noodfonds, manera nos ta yam'ele, pa asina nos presenta nos proposicion bon motiva cu data pa prome di mei asina nos por haña e fondonan necesario p'e siguiente tranche. Un kos lo ami a ripará durante e simannan aki ku mi ta kere ku ta momento ku nos tin ku bai kapitalisá riba dje komo pais pero tambe den sektor privá ta e momento ku nos tin ku bai organisá nos mas mihó. Ki mi ke bisa ku esei? Per sektor nos mester bai organisá nos mes asina pa nos por haña mas tantu data ku ta posibel. Esaki ta e manera mas efisiente, esaki ta e manera mas organisá ku bo ta por bira un partner di gobièrnu na momentunan ku ta tuma desishonnan ku tin ke ber ku bo sektor, pero mi ta kere kos hopi mas importante tambe ta pa nos por haña input di e sektornan direktamente kiko nan ta nan doló i kiko nos komo gobièrnu por hasi pa yuda e sektornan aki. Mi ta bisa e último simannan aki nos a papia ku diferente sektornan i un di e petishonnan ta por fabor organisá bosnan di un manera formal, hurídiko, kaminda bosnan tambe por ta un un stakeholder ora ta yega den kombersashonnan ku gobièrnu pa tópikonan ku tin ke ber ku bosnan direkto òf indirekto. Bisando esaki mi kier a finalisá ku mi sa ku tin hopi hende ta sinti nan di un manera òf otro ekskluí. Mi a haña hopi komentarionan por tin agradabel tin ménos agradabel, pero un kos mi ke pa tur esunnan ku ta skucha mi, sigur e komersiantenan ku mi sa ku e kos ta hasi hopi doló awor aki, ku nos ta trahando di un manera korekto, balansá den un situashon difísil, basá riba datanan ku ta sumamente difísil pa nos haña den e pais aki ku por tòg ku nos ku nos determinashon i gana pa logra pa kada un di bosan nos a yega asina leu. Nos ta sigui bai e stap, segundo stap, pero aki mi mester bosan koperashon i pasenshi i sa ku pa mi ningun hende no ta inskluí. Ekskluí ku tur hende ta konta, pero ku e realidat ta si ku mi tin trese un balanse i mi tin ku tene kuenta ku e fondonan i sòru pa meskos ku mi a bin ta hasi e último shete lunanan komo minister, pará pa bon gobernashon i awor ku nunka, mas ku nunka den un krísis, esaki loke pueblo di Kòrsou ta ferwagt di ami komo minister, pero tambe di gabinete Rhuggenaath i tur esunnan ku ta trahando riba henter e prosesonan aki i diferente sosten aki. Tambe mi kier a trece dilanti, esaki ta un otro tema, cu nos a mira cu recientemente djaweps nos a anuncia caminda restaurantnan por bay habri pa delivery, tambe truck y pan. No obstante e splicacion, mi ta kere toch ta importante pa nos keda splica cu restaurantnan ta habri solamente pa delivery. Ke men si bo tin un bentana caminda bo nan ta bin busca cos cumpra cerca bo via di bentana, Esaki no bo no por kombertié den un drive-thru. Ta solamente restaurantnan ku tin un infrastruktura pa drive-thru solamente ta bin remarke pa drive-thru. Tur otro restaurant, tur truck i pannan ku ta en oportunidat ku nos a habri awoki step by step, awor aki solamente ta posibel atraves di delivery. Bisando esaki tambe mi sa, mi ta Komprondé ku tin frustrashon, pero mesun kos pa bosan e ta konta pa nos tambe. Pero nos tin ku trese un balansa i e meta ku nos ta haciendo tur esaki ta salbaguardiá salubridat i tambe órden públiko. Ta p'esei nos ta bai stap pa stap i mi ta spera den próksimo siman òf simannan aki tiki tiki e stapnan ku nos a dal den kada e sektornan aki nos por bai un stap mas leu, pero pa mi logra esaki Mi mester di bosan koperashon. Mi mester pa bosan koperá ku nos pa asina mañan ku Dios ke ora mi dal e stap ei, mi no ta haña mi konfrontá ku otro ministerionan ta bisa ku mirando kon kaótiko ta atendé ku esaki, ku no ta atendé ku e parti higiene, ku no ta atendé ku e parti di distansia sosial, ta buta ku nos no por dal e stap ei. P'esei mi ta hasi un petishon un bia mas na Tur e komersiantenan, e sektornan ku ya kaba por dal e stap, maske ta chikitu, por ta e no ta sufisiente, pero ban tene nos mes na regla pa asina duna nos e oportunidat pa nos por ta bon motivá dikon si nos por sigui dal e stapnan i habri e sektornan aki un tiki mas. Mi ta keda te aki pa loke ta trata e informashon di e diferente sektornan ku nos a habri. Kua ta esunnan ku nos a habri? Tòg mi ke ripití esakinan un bia mas. E sektornan ku nos a habri ta agensianan di publisidat i kompanianan di imprenta pa aviso, pòmp di gasolin, medionan ku ta dependé di aviso. Tur e tres sektornan aki tambe ta haña sinku dia pa inskribí manera esunnan ku a haña anteriormente i nos ta kuminsá for di awe seis or e portal ta habri i ta sera djaweps 30 di aprel seis or di atardi. Mi ta spera ku esaki m'a informá sufisiente. Mi tin ku bisa ku djamars awor Komishon di Fondo di Sosten lo ta den studio aki kaminda nos ta bai ta hopi mas in depth, den profundidat pa loke ta trata te ainda kiko nos a hasi i kon nos ta bai sigui ku sifra i tur e datanan ku nos a haña pa asina nos duna transparensia di loke nos ta hasi pasobra e kos di mas importante n'e momento aki ta ta transparensia i kos di posan parti nos ta ferwagt tambe e sosten pa un situashon ku nunka nos no a mira den e pais aki ku pa nos manera Shem Biama a bisa nos no tin draaiboek pero nos ta traha segun Tur e reglanan di bon gobernashon pa asina sirbi pueblo di Kòrsou. Masha danki. Danki señora Minister Giselle McWilliam, Minister di Desaroyo Ekonómiko. I nos tin un komunikado ku a bini di parti di Autobusbedrijf Kòrsou ku Ministerio di GMN i tambe Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou a haña ku ta sumamente importante pa kompartí ku nos komunidat. I e ta bisa lo siguiente, Djaweps 23 di aprel último, Autobusbedrijf Kòrsou A transportá médiko i enfermeronan profeshonal for di Curaçao International Airport na pa nan hotèlnan den Otrabanda. Un di e personanan aki a tèst positivo pa e vírùs di covid 19. Gerensia di Autobusbedrijf Kòrsou ta informá ku a kumpli ku tur e kòntròl di covid 19 instruí dor di Ministerio di GMN. Esakinan ta enserá, unu. ABC Busbedrijf a transportá e pasaheronan ku bentana habrí. Dos, ABC Busbedrijf a kita tur torniket. di patras di e busnan di forma ku e hendenan por a drenta di parti di patras di e busnan drenta paden. Number tres, pasaheronan a desinfektá nan mannan promé ku nan a drenta konvoi. Number kuater, konvoinan di ABC Busbedrijf tin un sinta geel mará na dos rijnan di stul patras di shofùrnan manteniendo e prinsipionan di distancing, social distancing. Tur pasahero i inkluso ABC Busbedrijf shofùr tabata tin tapa boka bistí, mondkapjes. Kaba, kada pasahero mes a atendé ku nan ekipahe na momento di drenta konvoi i tambe na ora ku nan a yega nan destinashon. ABC Busbedrijf su konvoinan ta keda desinfektá tur anochi ku produktonan spesial pa kombatí e vírus di korona. Asina e konvoi a drenta garashi di ABC Busbedrijf, nan a keda desinfektá mesora pa e kompania di limpiesa ku ta enkargá ku esaki. Ministerio di GMN a evaluá kon e protokòl a keda siguí na momento di transportá e grupo di profeshonalnan for di Merka i a konkluí ku no tin nesesidat pa ABC su sinku shofùrnan ni tur e otro servisionan ku tabata envolví bai den kuarentena. Ministerio di GMN riba petishon di ABC Busbedrijf lo bai duna seshon di informashon dediká na tur empleado di ABC Busbedrijf ku ta interesá di tur lokual ta trata e tema di Covid 19 i su transmishon. Final di komunikado. Di e forma ku nos yega na final di nos seshon di informashon pa awe meinta, djasabra 25 di aprel di aña 2020. Mi ke duna danki un bia mas na señora McWilliam, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko, pa e informashon kompartí ku nos. Mi ke kòrda tur hende tambe ku e number 93 20 ta alkansabel tambe durante fin di siman. Nan lo tei for di ocho ora i meinta te ku sinku or dje tardi. Yama nan si bo tin un problema pa manda un mensahe di teksto i nan lo pone bo den e direkshon korekto. Tambe mi ke pidi tur hende pa supskribí na nos sistema di plataforma di WhatsApp ku ta 564 0440, kaminda bo ta keda risibí tur informashon aktualisá for di e fuente ofisial. Sigui nos tambe riba nos página di web www.gobierno.cw i tambe nos página di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou. Por último, mi ke pidi tur hende, pa si den e periodo aki bo mira hendenan aglomerá, lokual ku en realidat no ta permití, por fabor yama e number 917 i polis lo aktua rápidamente pa disòlve esakinan, disolvé esakinan for di otro. No ta resta mi nada mas di duna bosonan danki pa sigui nos awe meinta i invitá bosonan tur pa mañan Dios ke, si dado kaso no tin, sorry, si tin update di punto di bista médiko. Si no tin esaki, no, nos lo notifiká ku tempu ku si tin òf no ta bai tin e ora ei e seshon di informashon di mañan. Un bia mas danki i pasa un dia. Pasa bon dia.